Duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini, May thla ni 31 hrang thuthang thannak kan nei ding. A hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Kalaymyo nitlaknak thlang lamah ralhrang pawl in inn an cawklat ih thilri an laksak thu. Kalaymyo nitlaknak thlang lam Cicai, Myaungsung le Cekan khua pawl ah ralhrang pawl an lut ih tualsungmi pawl ih inn an bauh, thilri le paisa an laksak tiah theih a si. Ralhrang pawl cu May thla ni 30, zingnazi 7 le khuai hrawngah Cawnṭaw Tong Eng Suh khua ihsin lo lak zin in Cekan khua ah an lut. Khuasung an lut hlanah ralthuam tum voi tam zet an kap ih naute telin mi pali in hriam an tuar. Bom tla ruangah nauhak le a nu, mipa kum 70 hrawng in hriam an tuar tiah theih a si. Kum 1 kim lo naute cu a hmaiah hriam a tuar ih a nu khal a pum ah hriam a tuar. Mipa kum 70 hrawng cu a cal le a awmbawr ah hriam a tuar. An hriam tuar a besia zet, ziangtin hriam an tuar ti kan thei fiang lo. Meithal sisehla thicih ding an si. Bom pet ih ngahmi an si kan zum. Mipa pakhat cu khuasung ah ralhrang thawn an tong aw ih a tlan ruangah an kap. Cerek in a hngawng a theuh tiah tualsungmi pawl in an sim. Ralhrang pawl ih kahmi ralthuam tum Cekan khualu le khuataw lamah pahnih a tla. Khuasung an luh hnu khalah ralhrang pawl in voi tam zet meithal an kap puak. Khuasungmi hmunkhat ah an hruaikhawm ih innsung thilri pawl le ei theihmi pawl, phone le paisa tam zet an laksak a si. Sadaw khuasungmi pawl raltlan ding khal ralhrang pawl in Tihangva kiangkap ah an rak kaih thu tualsungmi pawl in an sim. Khua suahsan ding ih tlan pawl Tihangva le Cekan khuataw hrawngah an rak kai. Nunau an tam, mi ziangzat an si ti kan thei lo. A mizan vek lam ih an kaihmi pawl thawn an zaten sun hrawngah an suah thluh zo, tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl in Cekan khua ih mipi an hruaikhawmmi le Sadaw raltlan ding an kaihmi an zaten an suahsal. Cekan khuasung mi pahnih ralhrang pawl in an hruai ih khuathim tiangah an suah hrih lo, tiah theih a si. Tuikum April thla ni 9, sun nazi 2 le khuai khalah Cekan khua ah ralhrang an lut ih meithal an kap ciamco. Khuasungmi an hmuhmi pohpoh bur khat ah an hruaikhawm thluh ih tuiṭum thawn Cekan khua ah ralhrang pawl ṭum hnih an cangvaihnak a si. Ralhrang pawl hi Cekan khua ihsin sun hrawngah an suak ih nazi 2 hrawngah ralthuam tum a puak. Bom puak petmi in Myohla veng ih um nunau kum 26mi a hna ah a ngah ih hriam a tuar tiah theih a si. Ralthuam tum a puak ih meithal an kap cih, gate khar dingin a feh ih ralthuam tum puak petmi in a ngah. Khuitawk ah ralthuam tum a tla ti kan thei lo tiah a sim. Cawnṭaw Tong Eng Suh khua lamah meithal nasa zetin a puak. Kah awknak maw, ralhrang pawl in mipi hringhronak ih an kahmi a si le si lo theih fiang a si lo. May thla ni 30 le ni 31 zing, ni hnih sungah ralhrang pawl in Tong Eng Suh khua ah inn ruk an ur. Mani sun ih khua an suahsan zik khalah inn an ur kang tiah theih a si. Mizan nazi 9 hrawngah ralthuam tum kap puakmi theih ding a tam. Khuitawk ah an kap ti theih a si lo. Tahan veng sung khalah zan nazi 10 ihsin meithal voi 10 hnak ih tam a puak tiah tualsungmi pawl in an sim. May thla ni 29 sim lamah ralhrang pawl cu Cicai khua ah an lut ih inn bauhmi le thilri laksakmi a um. Ziangvek an laksak, inn ziat an bauh ti fiangten theih a si lo. Myaungsung khua khalah an lut ih lamzin tluan ah inn an bauh vivo tiah theih a si. Myaungsung khua zinpi tluan ih inn an bauh phahphah, thil an lakmi a um hnuaihni, ziangvek an la ti theih a theih hrih lo tiah tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl in Zawlpi khua kiangkap ah May thla ni 29 ah tualsungmi kum 30 hrawngmi pakhat le CNDF pakhat an kap that. Mi pakhat a cawn ah an kap ngah nain a tlansuak thei. Ralhrang pawl in lothlam pahnih an ur kang. Tualsungmi an kah thahmi cu CNDF uniform an hruhter ih social media ah an tarlang tiah theih a si. Kalaymyo nitlaknak thlang lamah ralhrang mi 150 hrawng in May thla ni 29 ah operation an nei ih PDF Kalay Battalion 2 hrang ih thilri remnak inn thum an ur kang tiah PDF Kalay Battalion 2 in an tarlang a si. Ralhrang pawl in PDF thilri remnak sakhan sim dingin an feh lai ah PDF pawl ih bom kammi a puak ih ralhrang mi panga an thi. A kiang ih um Thocan khua ah ralhrang an lut. tualsungmi pawl ih inn an cawklet ih thilri pawl an laksak hleiah inn li an urkang tiah theih a si. PDF pawl a hlan khan ihsin an rak timlam cia ruangah thi le hriamtuar zohman an um lo. Ralthuam sunmi khal an neih lo thu PDF Kali Battalion 2 cun an tarlang a si. Palewa peng ah tualsungmi pakhat in bom a pal ngah thu. Palewa peng Ngacha khua ih mino pakhat Ku Aung Aung U kum 20 in May thla ni 29 ah bom a pal ngah ih sizung ah an phurh thu theih a si. Ngacha khua ihsin peng 1 hrawng ih hla Mi Chaung Taung khua ah lo vatnak ihsin a tlungmi mino pakhat in bom a pal ngah. A ke vorhlam kemit ihsin a tan zik ruangah tan lawlaw a ṭul tiah Cauṭaw peng ih Phiusi Myitta tlawmngai hotu in a sim. Zing nazi 7 ah lo a feh. Ngacha khua ihsin peng 1 hrawng hla ah lo a vat. Simlam nazi 3 hrawng ah a tlung ih lamzin ah bom a pal ngah. Ralhrang pawl kammi maw, zo pawl ih bom kammi ti kan thei fiang lo, tiah a sim. Myanmar ram sung Red Cross in Palewa peng ihsin cet lawng in Cauṭaw ah an phur. Phiusi Myitta tlawmngai pawlkom pawl in Sittwe peng sizung ah an phur tiah theih a si. Atu fang Palewa peng ah ralhrang le AA boruak a sosang ruangah zo pawlkom ih bom kammi ti theih fiang a si lo. 2022 sungah bom pal ngah ruangah Palewa peng ah mi pahnih le Rakhine ramkulh ah mi pahnih tin mi pali in hriam an tuar zo tiah theih a si. A neta bik ah CDM palik pakhat Mizoram ah a thih thu thannak kan nei ding. Falam peng Myoma palik sakhan ihsin CDM a tuahtu Lalbiakthang kum 28 cu May thla ni 30 sun nazi 12 ah a thi tiah theih a si. A thih dan thu hi felfai tein theih a si lo. A kiangkap um pawl in a luak rero an hmuh thu an sim tiah Zalen Thuthang in a tarlang a si. Lalbiakthang hi 2021 March thla ni 4 ah palik ihsin CDM a tuah ih Mizoram Champhai ah an sungkua in an um. A nupi le a fate thla 6 hrawngmi a tanta tiah theih a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.